Prynhawn da and croeso. Joe Latey dwi. I'm the subject advisor for the new QFF WJC GCSE Social Studies. I do apologise that I am now speaking in English, but I am going to hand you over in the very capable hands of Nia Jones, who will present for the rest of this session. Okay, thank you. Diolch. Diolch, Joe. Prynhawn da, diolch chi am ymuno yn ni prynhawn yma ar gyfer y cyflwyniad yma i CBAC TGAU Astudiaethau Cymdeithasol. Felly mae i drafod y briff o'r Fanyleb newydd. Hefyd, hoffwn ni roi gwybod i chi bod yn yfynydd i'r cyflwynydd wneud recordiad o'r digwyddiad hwn. Dull rheoli yw hwn i sicrhau y gall CBAC dangos ei fod yn cydymffurfio ac ymodau cydnabyddiaeth y rheoleiddwyr yn benodol o'r ymodau hynny sy'n mynd ymwneud â chyfrinachoedd a deuneyddiad arall asesu. Bydd y recordiad ar gael i'r rheoleiddwyr cymhwysterau os bydd angen, a bydd hefyd yn cael ei gyhoeddi ar dudalen y cymhwyster newydd ar wefan CBAC. Byddwn hefyd yn darparu copi o'r recordiad yn y Dropbox ar ôl y digwyddiad i gynrychiolwyr ar ôl y digwyddiad hwn. Nodir hefyd nad oes hawl gan gynrychiolwyr wneud recordiad sain neu fideo unrhyw agwedd o'r digwyddiad hwn. Rydym wedi cyladu unrhyw gwestiynau gyflwynwyd cyn y digwyddiad hwn a byddwn yn mynd i'r afal y rhain yn nes ymlaen yn y sesiwn. Os oes gyda chi unrhyw gwestiynau pellach, mae croeso chi roi mewn i'r blwch sgwrsiau sydd ar gael i chi, ond byddwn ni ffili ateb nhw yn ystod y sesiwn, ond gobeithio allan ni dod nôl at nhw ar ddiwedd y sesiwn, neu byddwn ni yn dod nôl at chi ar e-bost ar ôl ni. Bydd y cyswllt i'r dyniadau deunyddiau cyn y digwyddiad wedi hanfon at y cyfeiriadau e-bost a darparwyd wrth gyfrestru, a bydd cyswllt i'r cyflwyniad PowerPoint hyn a'r recordiad yn cael ei anfon i'r un cyfeiriad ar ôl y digwyddiad heno. Felly, dyma'r agenda rydym ni'n bwriadu glynu ato heno. Felly, ar ôl diwedd y croeso, byddwn ni'n mynd at canllawi'r cymhwyster newydd, ateb y cwestiynau gyflwynwyd ymlaen llaw, ac wedyn bydd unrhyw ragor o gwestiynau o tua hanner awr wedi 4, a gobeithio wedyn byddwn ni'n gorffen yn brydlon cyn 5 o'r gloch. Felly, croeso i'r sesiwn holi ac ateb hon. Yn nil ni byddwn ni'n edrych ar y TGAU Astudiaethau Cymdeithasol gwneud i Gymru newydd. Ein nod heddiw yw eich tywysdwyr fanyleb i gefnogi eich gwaith cynllunio gan ymlygu pwyntiau chi ystyried ac ateb unrhyw bryderon a cwestiynau sydd gyda chi. Mae yna hefyd cyswllt i'r fanyleb ar gael ar y sleid yma pan fyddwch chi yn derbyn. Felly, mae sleid yma jyst i roi gwybod i chi y camau sydd wedi cael eu cymryd mwyn cyrraedd y pwynt hyn. Dydy o ddim wedi digwydd dros nos, a mae hwn wedi bod yn rhywbeth sydd wrth law ers 2019, le cychwynodd y proses o gyflwyno'r TGAU newydd gyda'r ymgynghoriad cyhoeddus cyntaf. Cafwyd cyfanswm o 3 ymgynghoriad cyhoeddus rhwng 2019 a 2023. A cyhoeddi Cymhwysterau Cymru y drafft cyntaf o'r meini prawf cymeradwyo yn 2023 ar gyfer TGAU Astudiaethau Cymdeithasol. Dechreuodd CBAC ddatblygu cymhwyster ym Medi 2024 fel pwnc ton 2 bydd yn cael ei gyflwyno i'r dysgwyr o Medi 2026, a cyhoeddi'r fersiwn terfynol o'r Fanyleb ar ddiwedd mis Medi eleni. Elfen bwysig i nodi yw bod y strwythur y cymhwyster gan gynnwys sut y dylid ei asesu wedi ei bennu gan rheoleiddwyr Cymhwysterau Cymru yn y meini prawf cymeradwyo a gellir cyfeirio atynt yma. Felly mae linc fyna i gwefan y linc y Cymhwysterau Cymru os hoffech wybodaeth am hyn. Felly, jyst o ran trosolwg o'r cymhwyster, mae yn trosolwg unedol, le bydd yna 2 uned asesiad di-arholiad a 2 arholiad ysgrifenedig, a does dim heina. Mae hwn yn cyd-fynd gyda'r pynciau dynieithau arall o ran y strwythur yma. Felly, mae uned 1 a 3 yn arholiadau ysgrifenedig ac uned 2 a 4 yn unedau asesiad di-arholiad. Mae cymhwyster yn llunol ac nid yw'n cynnwys haenau.
Mae adnodd defnyddiol dysgu cyfunol arweiniad i'r Fanyleb Astudiaethau Cymdeithasol ar gael trwy'r hyperlink ar yr ochr i'ch cynorthwyo chi trwy hyn. Felly, y doi uned arholiad fyna, 30% o'r cymhwyster yr un, ac wedyn y doi asesiad di-arholiad yn 20%. Byddwn ni yn dod nôl at y nhw mwy yn ystod y sesiwn. Felly mae'r Fanyleb yn amlinellu sut mae'r cymhwyster TGAU Astudiaethau Cymdeithasol yn cefnogi'r cwricwlwm i Gymru. Mae fframwaith y cwricwlwm i Gymru yn sail i'r cymhwyster mwyn sicrhau y gall dysgwyr barhau i wneud cynnydd tuag at y 4 dibyn. Mae'r adran cynllunio y cwricwlwm o'r maes dysgu a phrofiad dynieithau yn arbennig o bwysig, sy'n ymwybodol falle bod rhai o'r athrawon bydd yn addysgu'r cwrs hyn, falle ddim mor gyfarwydd a dysgu cyfnod allweddol 3 ar hyn y bryd. Felly mae'n bwysig i fod yn ymwybodol o beth sy'n cael ei gynnwys yn y cwricwlwm i Gymru. Felly dyma trosolwg byr o bob un o'r unedau. Felly uned 1, mae hyn yn ymdrin â chymdeithas a materion cymdeithasol, sy'n cynnwys 3 rhan: deall cymdeithasau, sefydliadau gwleidyddol, cyfranogiad a hawliau chyfrifoldebau dinasyddion yng Nghymru a'r byd a materion cymdeithasol yng Nghymru a'r byd. Mae uned 2 sydd yn asesiad di-arholiad yn cyflwyno sgiliau ymchwilio i gymdeithas a materion cymdeithasol, le bydd angen i'r dysgwyr archwilio ffynonellau, ymchwilio i faterion cymdeithasol a chyfathrebu materion cymdeithasol. Ac wedyn mae uned 3 hefyd fel nodais yn arholiad, a mae hwn yn ffocysu ar newid cymdeithasol a mudiadau cymdeithasol. Ac wedyn 1-4 yr asesiad di-arholiad arall sydd yn ystyried cynllunio i roi mewn roi newid cymdeithasol ar waith trwy weithredau cymdeithasol. Ni bydd y cynllun gweithredu cymdeithasol yn cael ei roi ar a rhaid iddo fod yn styliedig ar weithredau cyfreithiol a byd-drais. Mae 4 amcan asesu ar gyfer cymhwysedd newydd sydd yn cynnwys y pynciau arall hefyd. Felly o ran AA1, amcan asesu 1, hwn gosodwriaeth yr arholiad. AA2, cymhwyso gwybodaeth a dealltwriaeth at gyd-destunau amrywiol. Amcan asesu 3, dadansoddi gwerthuso neu lunio barn sy'n berthnasol i astudio cymdeithas. Ac amcan asesu 4, dewis defnyddio a chymwyso sgiliau a thechnegau yn ymarferol i ymgymryd ag ymoliadau sy'n berthnasol i astudio cymdeithas. Byddwn ni'n edrych ar enghreifftiau o'r mathau o gwestiwn sy'n bwrw'r amcanion asesu hyn yn nes ymlaen. Felly o ran y pwysoliadau asesu, mae'r tabl hyn yn dangos pwysoli pob amcan asesu ar gyfer pob uned ac ar gyfer y cymhwyster cyfan. Sylwch A1 yn uned 1, AA1 sydd ar pwysoli uchaf 50% ac AA3 sydd ar lleiaf ar 5%. Nid oes marciau wedi dirannu i AA4 yn uned 1. O ran uned 2, nid oes marciau wedi dirannu i AA1 ac AA4 sydd ar pwysoli uchaf ar 20%. O ran uned 3, mae'r marciau wedi eu dosrannu'n hafal y draws amcanion asesu 1, 2 a 3 gyda 10% yr un. Nid oes marciau wedi eu dirannu i AA4 yn yr un hon. O ran uned 4, uned sydd ar pwysoliadau marciau uchaf ar gyfer 30% yr un, ac unedau 2 a 4 yr asesiadau di-arholiad yn werth 20% yr un o'r cymhwyster cyfan. Yn y Fanyleb, mae cynnwys pob uned wedi ei rannu yn y 2 golofn. Pob uned, mae'r golofn ar y chwith yn amlinellu cynnwys allweddol. A'r golofn sgrin yn rhoi syniad o lefel y dyfnder sy'n ofynnol ar gyfer pob maes. Enghraifft, os mae'n dweud dylai ddysgwyr fod yn ymwybodol o nid oes disgwyl i ddysgwyr deall pob agwedd ar y cynnwys.
llewiau addysgu I gael arweiniad. Os mae'n dweud dylai ddysgwyr deall, mae gofyn I ddysgwyr dangos mwy o ddyfnder o ran gwybodaeth a dealltwriaeth a dylid ymdrin yn fanwl ar cwrs, cynnwys. O ran dylai dysgwyr wybod, mae disgwyl I ddysgwyr ddangos gwybodaeth a dealltwriaeth sylfaenol, nid oes angen ymdrin mor fanwl ar cynnwys yma. Felly rhai termau pwysig arall sy'n ymddangos hoffwn I denu eich sylw chi ato. O ran uned 1 a 3, mae gan gynnwys yn golygu mae'n rhaid addysgu'r cynnwys penodol a gallai hwn gael ei asesu. Os mae'n dweud enghraifft neu megis, arweiniad yn unig yw'r cynnwys penodol a gellir dewis enghreifftiau arall. O ran y tasgau asesiadau di-arholiad, mae'r termau canlynol yn bwysig ar gyfer rhain. Dylech. Pan bydd tasgau'n defnyddio'r gair dylech, bydd angen I chi gynnwys yr hyn sydd wedi ei restru ar ôl y gair. Gallech. Pan bydd tasgau'n defnyddio'r gair gallech, mae'r wybodaeth hon ar gyfer arweiniad yn unig. Felly, o ran y dwy uned asesiad di-arholiad, sef uned 2 a 4 i'w gael yma, mae'r ddwy yma werth 20%. Ond mae uned 2 yn cael ei gosod gan CBAC a'i marcio'n allanol, ac uned 4 yn cael ei gosod gan CBAC a'i marcio gan y ganolfan a'i chymydroli gan CBAC. Felly dyma trosolwg o asesiad di-arholiad uned 2. So bydd y dysgwyr yn ymchwilio I gymdeithas a materion cymdeithasol. Bydd brief asesu yn cael ei rannu drwy wefan porth CBAC ym mis Medi. Bydd y brief hyn yn cynnwys ffynonellau data sy'n gysylltiedig â mater cymdeithasol a sawl tasg. Ni fydd y tasgau'n yn newid o un gyfres i'r nesaf, ond nid yw CBAC yn hysbysu fel arall, ond bydd y mater cymdeithasol a amlinellir yn y pecyn yn newid yn flynyddol. Rhaid i'r brief asesu a ddefnyddir fod o'r flwyddyn y cyflwynir y gwaith i'w farcio. Bydd y dysgwyr bydd 6 awr a 30 munud dros sawl sesiwn I gwblhau hyn, ac caiff ei gyflwyno'n ddiogel fel un ddogfen PDF. Mae croeso I nhw ysgrifennu eu llaw a'i sganio nhw neu bod nhw'n cwblhau yn ddigidol. O ran asesiad di-arholiad uned 4, mae hwn yn cynnwys cynllunio ar gyfer gweithredu cymdeithasol cyfreithiol di-drais ar fater cymdeithasol sy'n effeithio ar y gymuned. Bydd y pecyn asesu yn cael ei rannu drwy wefan porth CBAC, a bydd hyn yn cynnwys sawl tasg na fyddant yn newid o un gyfres i'r nesaf, ond nid yw CBAC yn hysbysebu fel arall. Yr amser yw 6 awr a 30 munud I gyflhau dros sawl sesiwn, ac eto caiff ei gyflwyno'n ddigidol fel un ddogfen PDF, naill ai gwaith ysgrifenedig wedi sganio, neu ei gwblhau yn ddigidol gan y dysgwyr. Felly, wrth dyblygu'r cymhwyster hwn, ystyriwyd lle byddai cyfleoedd I ymgorffori'r themau trawsgwricwlaidd a chyfleoedd yn ogystal I feithrin sgiliau cyfannol a sgiliau trawsgwricwlaidd. Mae mapio syml I weld yn yr atodiad i'r fanyleb. Bydd rhagor o wybodaeth I gefnogi athrawon i'w chael yn y canllawiau addysgu yn ogystal â chyfleoedd I integreiddio profiadau dysgu. Mae yna fwy o gyfleoedd na sydd ar y rhestr yn unig. Mae disgwyl i'r deunydd asesu enghreifftiol cael ei gyhoeddi ar yr ail ar 15 o Ragfyr eleni. Byddant yn cynnwys yr holl wybodaeth a restru gan gynnwys trosolwg o'r asesu ar gyfer pob uned, deunyddiau asesu enghreifftiol, trefniadau gwleinyddol o ran yr asesiadau di-arholiad unedau 2 a 4, canllaw I reolaethau ar gyfer asesiad di-arholiad a phob ffurflen datgyniad sy'n ofynnol ar gyfer y cymhwyster. Mae'r dangosydd o ran y deunydd asesu enghreifftiol nad ydynt yn rhagnodol ar y mathau o gwestiynau asesu ar y 1 a 3. Ar y sleidiau nesaf, ni'n mynd I edrych ar enghreifftiau o gwestiynau o'r deunydd asesu enghreifftiol drafft. Ond cofiwch, mae enghraifft yn ein dangos chi o uned 1 er enghraifft, gall yr un fath o gwestiwn hefyd yn ddangos ar y papur uned 3. Felly, os
dechrau ni gyda cwestiwn AA1 ar uned 1. Mae yna eiriau gorchymyn syml yn cael ei ddefnyddio fan hyn ac yn seiliedig ar bwyntiau neu 2 neu 3 marc. Felly, os ydych ni ar y chwith, mae'n gofyn parwch y gosodiadau hyn, tynnwch llinell i gysylltu'r gwybodaeth. Felly, AA1 o adalw gwybodaeth maen nhw wedi dysgu a ar y dde y cynllun marcio chi'n gallu gweld beth bydd y disgwyl yr atebion fod. Wedyn mae dyn ni rhowch enghraifft o gymdeithas gyda, eto 2 farc i'r dysgwyr dangos eu gwybodaeth a dealltwriaeth i wneud efo hwn. Ac wedyn cwestiwn 4, enwch y 2 dechneg gymdeithasoli sydd wedi ei diffinio isod. Eto mae hwn yn profi eu gwybodaeth nhw a gallu adalw y gwybodaeth. O ran uned 1 a cwestiwn AA2, mae hwn yn enghraifft sy'n marcio yn seiliedig ar lefelau. Mae'n cael ei edrychwch chi ar y cynllun marcio ar dde, mae'n cael ei bandio o band 0, 1, 2 a 3 a marcio o fewn hwnna sydd ychydig yn wahanol i'r cwestiwn ni'n newydd wneud o ran y pwynt marcio. So mae rhaid nhw defnyddio ffynhonnell gyda'r cwestiwn mwyn gallu cael mynediad at y bandiau uwch yn fan hyn. A wedyn ar y cynllun marcio ar top yr ochr dde ar eich sgrin chi, chi'n gallu gweld y math o bethau bydd y disgwyl iddyn nhw i drafod. O ran cwestiynau AA3 gall ymddangos ar uned 1, yn fan hyn mae gyda ni y gair gorchymyn aseswch a marcio seiliedig ar lefelau unwaith eto yn mynd lan y bandiau a hyd at 5 marc. Felly mae hwn yn cwestiwn AA3 le mae rhaid i nhw pwyso a mesur a ar y dde ar y cynllun marcio byddai gyda chi math o atebion byddwch chi'n disgwyl i weld wrth yr ymgeiswyr ar y cwestiwn yma. Symud ymlaen nawr i uned 3, y math o gwestiynau gall ymddangos A1. Felly eto cofiwch gall yr math o gwestiynau o'n i wedi gweld yn uned 1 A1 hefyd ymddangos ar uned 3 yn yr un fath, dydy rhain ddim yn seiliedig yn unig i uned 3. Felly, o ran AA1, gwybodaeth a dealltwriaeth, dywyswch 2 o nodweddion allweddol newid cymdeithasol o'r blwch isod, felly mae rhaid i nhw penderfynu a dewis rhain seiliedig ar eu gwybodaeth. Cwestiwn 2, y gair gorchymyn byddai nodwch 2 agwedd, a cwestiwn 3, rhowch 4 o nodweddion as heliwr gasglwr. Felly eto AA1 a gwybodaeth mae disgwyl bod nhw'n gwybod ar gyfer ateb y math yma o gwestiwn. Cwpl o enghraifft fan hyn o uned 3 o ran AA1 yw disgrifiwch nod a gweithredodd yr ysgogwr newid cymdeithasol hennaf BAMG. Bydde hwnna'n 6 marc a bydde hwn hefyd disgrifiwch nod a gweithredodd. Mae hwn yn cwestiwn A1 hefyd. So eto gwybodaeth a dealltwriaeth nhw i mynd trwy y marciau i cyrraedd y bandiau. So o band 0 lan at band 3 yn fan hyn i ennill yr uchafswm o 3 marc. A ar dde wedyn mae gyda chi enghreifftiau o'r math o bethau bydd y disgwyl bod nhw'n trafod i ennill marciau yn y cwestiwn yma. A wedyn o ran uned 3 AA2, mae hwn yn edrych ar adolygu y tueddiadau, so'r gair gorchymyn, a mae angen cymhwyso, a mae'r marciau fan hyn yn seiliedig ar bwyntiau, lan at 4 marc yn fan hyn. Felly mae disgwyl bod nhw'n defnyddio'r data i adolygu'r tueddiadau maen nhw'n gweld, ac eto mae dynnu'r cynllun marcio ar y dde sydd yn dangos i ni y math o atebion byddwn ni'n disgwyl i weld mewn cwestiwn fel hyn. Gair gorchymyn gwerthuswch achosi mae gyda chi enghraifft o mathau o gwestiynau gallen nhw fod yn gofyn. Y math o tebion gallen nhw fod yn rhoi yn fyna. Felly nawr newn ni symud ymlaen at rhai'r cwestiynau a gyflwynwyd cyn y sesiwn. Felly mae 'da ni y cwestiynau ar y sgrin i chi ar y tebion. Felly pa gyfnogaeth sydd ar gael ar
cynnwys newydd a amlinellir yn y fanyleb. Mae CBAC wedi datblygu adnoddau canllawiau ddysgu ar gyfer pob dudalen pwnc CBAC. Mae'r canllawiau addysgu yn darparu defnyddio i athrawon gan gynnwys gweithgareddau ystafell ddosbarth wedi eu cynllunio a chysylltau at adnoddau ar gyfer y cynnwys newydd. Yn ogystal â hyn, datblygwyd adnoddau dysgu cyfunol ar gyfer y fanyleb newydd sydd ar gael ar safle CBAC. Dwi wedi dechrau dysgu TGAU daearyddiaeth ar y fanyleb newydd eleni, a mae'r canllawiau addysgu yn sicr wedi bod yn help mawr i fi wrth dysgu hwnna. Felly dwi'n rhagweld bod y canllawiau addysgu ar y rhan yma, y pwnc yma, hefyd yn ddefnyddiol iawn i chi fel athrawon. Pryd byddai adnoddau megis gwerslyfrau a deunyddiau dysgu cyfunol ar-lein yn cael eu cyhoeddi. Nid oes unrhyw gynlluniau i gynhyrchu neu gymeradwyo gwerslyfr ar gyfer y fanyleb hon. Mae hwnna yr un peth ar draws y pynciau newydd TGAU. Yn lle hynny, rydym yn cynhyrchu adnoddau dysgu cyfunol a fydd ar gael yn Gymraeg ac yn Saesneg erbyn tymor yr haf 2026. Mae modd golygu'r adnoddau dysgu cyfunol fel y gall canolfannau eu teilwrau i'w lleoliadau unigol. A oes trefn benodol y dylid y ddysgu'r unedau ynddi? Nac oes. Y ganolfan fydd yn penderfynu ar y drefn ar gyfer cyflwyno'r unedau, ond dylid sicrhau bod uned 1 yn cael ei addysgu fel yr uned wedyn optig ar ddiwedd y cwrs. Nid yw trefn gyflwyno'r ddwy uned arall yn awgrymu bod unrhyw hierarchaeth. A fydd asesiadau enghreifftiol ar gael i athrawon weld sut bydd yr aroliadau wedi eu strwythuro a'r cwestiynau wedi eu geirio. Bydd. Cyhoeddir y pecyn asesu enghreifftiol ar yr ail ar 15 o Ragfyr eleni. Mae'r asesiadau enghreifftiol hyn yn adlewyrchu'r strwythur a geiriad y cwestiynau fydd yn cael eu defnyddio ym mhob arholiad ar gyfer y cymhwyster hwn. A fydd deunyddiau enghreifftiol ar gael ar gyfer asyniadau asesiad di-arholiad. Bydd deunyddiau asesu enghreifftiol ar gael ar gyfer unedau 1 a 3 papurau arholiad ar gyfer asyniadau asesiad di-arholiad 1 a 2 a 4 o'r ail ar 15 o Rhagfyr eleni. Beth yw prif amcanion asesu'r cymhwyster hwn? Mae esboniad a chrynodeb o'r 4 amcan asesu'r AAs yw gael yn yr adran asesu yn y fanyleb. Mae pwysoli pob AA yw gael hefyd ar gyfer pob uned a'r cymhwyster cyffredinol. Bydd y TGAU a'r cynlluniau marcio yn cynnwys chrynodeb o bob AA. Pryd bydd yr asesiadau ar gael ar gyfer pob uned ar gael? Bydd uned 1 a 3 ar gael o 2027 ymlaen, gydag uned 4 ar gael yn 2028, sef pryd bydd y cymhwyster TGAU llawn yn cael ei ddyfarnu am y tro cyntaf. A fydd canolfannau yn cael eu cefnogi ar sut i asesu asesiad di-arholiad uned 4. Yng Ngwanwyn 2027, bydd CBAC yn darparu digwyddiadau paratoi i asesu ar-lein ar gyfer unedau asesu'n yn fewnol ac unedau a gymedrolir yn y llanol. Os oes gyda chi unrhyw mwy o gwestiynau, mae croeso i chi roi nhw yn y blwch sgwrsio a fe wnawn ni trial ateb nhw cyn yn ystod y sesiwn neu yn dilyn y sesiwn. Felly mae yna cefnogaeth bellach ar gael i chi o ran dysgu proffesiynol. Bydd briffro'r fanyleb newydd a holi ac ateb yn fyw. Mae hwnna yn fyw ar-lein heddiw. Ond ogystal, mae yna dyddiadau dysgu proffesiynol ar gael ar gyfer Gwanwyn 2026, le bydd cydag gwahanol yma rhai Gorllewin Cymru, y Gogledd a De Cymru ar gael yn y Gymraeg i chi, le bydd yna sesiwn yn cael ei redeg o ran y cwrsau hyn. Mae'r dyddiadau wedi eu cadarnhau, ond mae lleoliadau ar gyfer y digwyddiadau i'w gadarnhau ar gyfer rhai ohonyn nhw. Felly dydyn ni ddim yn ybodol o le, ond ni yn gwybod y dyddiadau a phryd bydden nhw yn digwydd. Fel bob amser, mae tîm pwnc ymryddedig yma i'ch cefnogi chi, a maen nhw'n edrych ymlaen at eich gweld yn un o digwyddiadau dysgu proffesiynol. Felly mae gyda ni Rhiannon Murray sydd y swyddog pwnc TGAU Astudiaethau Cymdeithasol, Abby Young sydd y swyddog cefnogaeth pwnc TGAU Astudiaethau Cymdeithasol, a Joe Leity oedd wedi siarad yn gynharach, sef ymgynghorydd pwnc TGAU Astudiaethau Cymdeithasol, a mae yna manylion cysylltu i chi ar waelod y sgrin hefyd.
Os oes unrhyw un gyda unrhyw gwestiynau, mae croeso chi ofyn nawr yn y glwch sgwrsio, achos ni bron a dod i ben. Mae hwn wedi mynd ychydig gyflymach nag o'n i'n rhagweld. Os oes hefyd gyda chi munud, byddwn ni yn gwerthfawrogi unrhyw adborth o'r sesiwn yma heno, a mae yna QR code y fyna ar y sgrin gallwch chi sganio i roi unrhyw adborth, neu yn dilyn y digwyddiad mae yna link ar y sgrin hyn i roi unrhyw adborth. Os hefyd unrhyw un gofyn unrhyw gwestiynau, mae croeso i chi wneud nawr. Okay. Na rhywun munud arall i chi, jyst i weld os chi'n gallu rhoi yr adborth yna. Ond heblaw ni, diolch yn fawr i chi am eich gwrandawiad heno, a edrychwn ymlaen at gweld chi yn un o'r digwyddiadau gwyneb i gwyneb yn y Gwanwyn. Mae'r cyflwyniad wedi gorffen nawr, felly os oes gyda chi unrhyw gwestiynau, mae croeso i chi holi nawr. Neu os ddim, mae wedi bod yn hyfryd gweld chi yma heno, a diolch am gymryd rhan. Os oes gyda chi unrhyw gwestiynau arall, mae croeso i chi e-bostio y tîm ar y sleidiau. Cofiwch bydd y PowerPoint yma yn cael eich rhannu gyda chi yn fuan. A os oes gyda chi unrhyw cwestiynau yn codi yn dilyn y sesiwn heno, mae croeso i chi gysylltu â un o'r tîm ar y cyfeiriadau isod. Ond os oes dim cwestiynau gyda chi, byddwn ni yn gorffen y sesiwn nawr. Diolch.